Jeżeli chcecie dodać zużycie wody do Home Assistant, to bardzo dobrze trafiliście. W tym filmie przedstawię, jak z tych materiałów i kilku kabelków stworzyć to coś, a następnie tym urządzeniem będziemy szczytywać zużycie wody z nakładki Apatora, która ma model AT-WM-BUS 16-2. Przejdziemy przez niemalże cały proces i pokażę Wam, jak prosto dodać do Home Assistant Wasze zużycie wody z możliwością tworzenia więcej niż jednego licznika przy bardzo niskim koszcie. SmartTube zaprasza, rozważ subskrypcję, zaczynamy. Posiadanie zużycia wody w Home Assistant jest dosyć fajnym i ciekawym sensorem. Dosyć długo myślałem nad tym, jak dodać do Home Assistant zużycie wody. Podchodziłem do tego kilka razy i kupowałem różne sprzęty, ale niestety nie wychodziło mi to. I troszeczkę poszperałem po internecie i znalazłem jedną prostą metodę. No może nie prostą, było troszeczkę problemów z tym, ale nauczyłem się tego i chciałbym Wam pokazać, jak dodać zużycie wody, jeżeli macie nakładkę Apatora AT-WM-BUS 16.2, jak i również inne, to jest możliwość dodania zużycia wody na bieżąco do Home Assistant. Co będziemy do tego potrzebować? Wszystkie linki do tych produktów znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli chodzi o tą płytkę, jest to płytka Nodemcu. Ma ona na sobie ESP8266. Nie jest to taki Vemos D1 Mini, malutka płytka, troszeczkę większa, ale tutaj troszeczkę potrzebujemy więcej mocy, dlatego to będzie dobrze działało. No i co jeszcze jest dobre, że tu mamy już dosyć sporo rzeczy pododawanych, więc jeżeli mamy takie kable na piny, czyli tutaj jest żeńska końcówka i może również być tutaj żeńska końcówka, no to możemy to po prostu podłączyć i od razu będzie to nam działać. Nie musimy nic lutować, chociaż jak widzicie po tej stronie, no będziecie musieli coś przylutować. Ale dobra, czyli tą płytkę mamy, wiemy co to jest, linki znajdziecie w opisie i polecam Wam kupować to z Allegro od Microbota i ten link właśnie znajdziecie. Kupowałem takie płytki może troszeczkę taniej, albo nawet może w podobnej cenie z AliExpress, ale niestety nie dawały rady i niektóre były popsute, albo po prostu po jakimś bardzo szybkim czasie przestawały działać, a z polskiej naprawdę trzymają się i taka płytka kosztuje około kilkunastu złotych, 13 czy 15 złotych i z Allegro. Dobra, to mamy i potem jest taki sprzęcik, który, ten sprzęcik już zakupiłem z AliExpress i Wam to wyjmę. I tu mamy antenkę. Mamy jeszcze ten odbiornik, jest to CC1101 na 865 MHz i koszt tego zestawu, jeśli chodzi o antenkę i ten odbiornik, jest to około 8 zł z AliExpress. Spróbuję znaleźć coś na Allegro i też podlinkuję, no ale ja kupowałem to z AliExpress, więc mówię ile zapłaciłem na AliExpress. Plus oczywiście koszty wysyłki, chyba że coś zrobicie z Choice'a i wtedy przy 3 produktach będziecie mieć darmową wysyłkę, ale dobra, czyli powiedzmy mamy 8 zł plus około 13, więc teraz w granicach 20 paru złotych się mieścimy. No i zostają nam te kabelki. Najlepiej to jest, tutaj macie 20 cm, żeńska końcówka z tej strony i polecam również Wam żeńską końcówkę z tej strony, czyli żeński 20 cm. Link znajdziecie w opisie. Ja to kupowałem od Microbota również z Allegro. Podeślę Wam z Microbota i z AliExpress i ja już to mam podłączone, jak widzicie, i to podłączenie jest już sprawdzone i działało. Tutaj mam jeszcze nie zrobione, ale jeśli chodzi o samą płytkę, no to tutaj wystarczy tylko po prostu wpiąć. Jeżeli chodzi o ten odbiornik CC1101, no to tutaj możecie użyć takich tutaj, pinów to nazwać i co robicie, to po prostu, może na tym pokażę, to celujecie tutaj w te dziurki, może z tej strony, no jednak to nie jest takie, to jest trochę szerszy, więc to nie wejdzie. Nie wchodzi, więc
niestety nie da rady z tym. Myślałem, żeby tutaj to wepchnąć tutaj, przylutować od spodu i tyle. Ale okej, nie da rady, więc końcówkę żeńską z tego kabla ja tutaj widzicie oderwałem i po prostu każdy kabelek do tej płytki przylutowałem. Więc musicie mieć lutownicę. Jest to dosyć małe, więc grot lutownicy powinien również być mniejszy, ale no troszeczkę precyzji tutaj będziecie potrzebować. Jeżeli chodzi o schemat tego podłączenia, no to możecie go teraz widzieć na ekranie i pewnie już trochę wcześniej go Wam wrzuciłem, żebyście się z nim zapoznali, ale schemat dokładny, co jak podłączyć, to jest to na ekranie i widzicie również tutaj kolory kabelków, wszystkie są innych kolorach i tutaj 8 wejść i wszystkie wejścia są również podłączone. No i tak tutaj widzicie te kolory. Ja to jeszcze klejem na gorąco zrobiłem, bo bałem się, że po prostu te kable mi się jakoś oderwą, więc po prostu jak widzicie zakleiłem i dosyć mocno się to trzyma. I to samo z antenką. Antenka, tu mamy 3 wejścia i po środku jest antena, więc ją po prostu też można przylutować i mamy gotowy zestaw. No ja tutaj z Wami nie będę tego lutował, bo jak mówię, mam to gotowe, ale jest to już gotowy sprzęt, na który możemy wgrać programik, który będzie odbierał dane od nakładki Apatora i będziemy to od razu widzieć w Home Assistant. To jeśli chodzi o sprzęt, to jeżeli jesteście na tym etapie, to możemy w takim razie przejść już do komputera na Home Assistant. Tam kilka rzeczy musimy najpierw zrobić. Pokażę Wam kilka problemów, które ja miałem i zaczniemy instalować oprogramowanie na płytkę. No to przechodzimy do komputera. No to jesteśmy już w Home Assistant. Teraz podłączenie płytki może nie być takie proste, ponieważ nie wszystkie kable USB, mikro USB mogą przesyłać dane i może się zdarzyć tak, że jakieś wasze kable nie będą w ogóle były w stanie podłączyć płytki i nie będzie widać jej w Home Assistant na komputerze. I dlatego musicie znaleźć taki kabel, który będzie działał, ale co jest jeszcze ważne, to sterowniki. U mnie płytka komputer nie mógł się podłączyć do płytki, ponieważ brakowało sterowników. I sterowniki, które musicie zainstalować, możecie ściągnąć z tej strony. Wrzucę ją do opisu filmu i to jest CH340. Tu jeśli macie Windowsa, to klikacie na Windows, ściąga Wam się to i trzeba to rozpakować. Tam jest plik setup, wchodzicie w niego, setup exe, wchodzicie w niego i bierzecie install i po zainstalowaniu i podłączeniu potem płytki powinno Wam już wszystko działać. I u mnie był taki problem i zainstalowanie sterowników go rozwiązało. Dobra, i teraz co trzeba mieć w Home Assistant? W Home Assistant musimy przejść do ustawień, dodatki i sklep z dodatkami i tutaj musimy zainstalować ESP Home. Jest on dodany standardowo do sklepu z dodatkami, więc wchodzimy w niego i bierzemy instaluj, chwilę czekamy, mamy je zainstalowane, możemy dodać interfejs użytkownika tutaj po lewej stronie na pasku. Mamy już to zainstalowane, no to wtedy wchodzimy w ESP Home i to jest widok, które mamy. I tutaj będziecie mieć tak, że nie będziecie mieć nic, będziecie mogli dodać nowe urządzenie. I cofnąłem się do takiego widoku, jaki Wy byście mieli i teraz co musimy zrobić, to klikamy New Device. I tu mamy informację, że nie mamy bezpiecznego połączenia, ale dobra, tu możemy zrobić Continue i tworzymy nazwę nowego urządzenia i ja to nazwę Water Meter Home. Next. Tu wybieramy, że mamy ESP8266, o którym właśnie Wam wspominałem i mamy stworzone. Tutaj jeszcze co bym zrobił, to skip i chodzi o to, żebyśmy edytowali najpierw plik YAML, który wrzucimy na naszą płytkę. I teraz bierzemy edit i to jest kod, który mamy po pierwszym stworzeniu, ale musimy go zmienić. Teraz ja będę kopiował wcześniej przygotowany kod i wrzucę Wam go też w opisie. Robiłem sobie tak na lewo i prawo, żeby było mi wygodniej kopiować. I teraz mamy tak, pierwsze 3 linijki OK, 5., 6. również OK. Jeżeli chodzi o logger, tutaj dodamy level debug
Potem API, OTA, Wi-Fi, to troszeczkę zmienimy tylko Wi-Fi. Ja tutaj używam Wi-Fi, które nie ma polskich znaków. Nie wiem, czy to jest problem, ale wydaje mi się, że wcześniej miałem, tak? Więc moje Wi-Fi, do którego podłączam ESP, Nodemcu, nie ma po prostu specjalnych znaków. Może być tak, że u Was będzie działało wszystko, jeżeli macie jakieś tam znaki specjalne, czyli Wi-Fi sobie już skopiowałem i potem pod Captive Portal jest dosyć spory kod do przekopiowania i jeszcze kilka rzeczy Wam tam powiem. Tutaj sensor jest meter ID i tutaj musicie sobie to zmienić na wasz numer sensora, czyli numer tej nakładki i nie wiem, czy chyba wcześniej mówiłem, że jest 7 cyfr, ale zauważyłem, że ja używałem wcześniej 8 i powinno być 8 cyfr, czyli jeżeli Wam brakuje jakiejś cyfry, macie na przykład 7, to przed Waszym numerem musicie dopisać 0. I tak u mnie jest 0 i numer z nakładki. Typ Apator 162 i jeśli chodzi o key, to key jest to klucz, żeby połączyć się z nakładką. Zazwyczaj instalatorzy nie zmieniają tego klucza, jest on po prostu 000 i jest tych zer dosyć sporo. Nie musicie liczyć tych zer, sam nie wiem ile ich jest, ale to będzie w opisie do filmu, znajdziecie cały ten kod. I jak już to mamy, to wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Robimy save i 3 kropeczki. Install i co zrobimy, to podłączymy teraz naszą płytkę prosto do komputera i robimy plug into this computer i co się teraz dzieje, to plik YAML zostaje skompilowany i będziemy musieli go ściągnąć, następnie otworzyć ESP Home Web i wybrać ten plik, który stworzyliśmy do wgrania na płytkę. No i teraz chwilę musimy poczekać. Plik YAML się skompilował i teraz co robimy, to klikamy w Download Project i zachowaj. Mamy to zapisane na dysku i teraz otwieramy OpenESP Home Web. Chcemy połączyć się z płytką, którą mamy już podłączoną do portu USB na komputerze. I jak widzicie, u mnie to jest tutaj. Może być tak, że się nie połączy. Ok, połączyło się. Jeżeli macie problem z tym, że u Was się nie łączy, to zróbcie tak, że odłączcie USB, podłączcie znowu i kliknijcie połącz. Ale jeżeli zainstalowaliście sterowniki, o których wspominałem wcześniej, wszystko powinno być OK, więc dobra, czyli to mamy i teraz co robimy, to bierzemy install, musimy wybrać plik, który przed chwilą zapisaliśmy, mamy wybrane i klikamy install. Wezmę na cały ekran od razu. Jak widzicie, już zaczęła się praca tutaj oprogramowania, usuwamy wszystko, co było na płytce najpierw i teraz instaluje się nasz nowy YAML. Skompilowany pliczek bin. Konfiguracja zainstalowana, super, robimy close. To teraz powinno być, co teraz możemy zrobić? To powinniśmy wejść w logs i zobaczyć, co się dzieje z naszą płytką. I teraz tak, widzimy, że łączy on się z naszą siecią, jest OK, pokazuje parę ustawień, które mamy na płytce OK i teraz płytka powinna łączyć się z licznikiem już od razu. Ja tą płytkę mam troszeczkę dalej od licznika, więc teraz spróbuję ją przenieść bliżej. No i teraz trochę musimy poczekać, aż coś się stanie. Tutaj trochę to, nie wiem dlaczego, ale trwa trochę długo, ale nie wiem, czy to może jest przez to, że to jest pierwsze połączenie, albo te logi po prostu się nam tutaj nie pojawiają, ale no poczekamy chwilę, a ja może poleję wodę, to może coś się ruszy. Rozłączyłem ESP Home od komputera i podłączyłem teraz już normalnie do adaptera i do prądu. Rozłączyło mnie tutaj, więc co mogę zrobić, to przejść sobie tutaj do Home Assistanta. No i jak widzicie, Water Meter Home jest już online, czyli połączył się i teraz mogę już go podłączyć się do niego już z tego widoku. Klikam Logs, mogę już bezprzewodowo i patrzymy, co tam u niego słychać. On jest obok routera akurat tego, więc ma super sygnał, ale nadal nie widać nic o nim. O, jest, poszło. Jak widzicie, processing udało się i już widzimy zużycie wody. Czyli ładnie wszystko poszło, wszystko się połączyło, super i o to chodziło. I mamy sukces.
I teraz to nie jest wszystko, co powinniśmy zrobić, bo mamy już wyniki, super, ale to możemy w takim razie zamknąć i powinno nam dodać się nowe urządzenie, wykryć nowe urządzenie. I teraz jak wejdziemy w powiadomienia, to mamy New Device Discovered, Check it out i jak widzicie Water Meter House ESP Home. I OK, to chcemy dodać, bierzemy konfiguruj, dodać chcemy klucz szyfrujący. To jest dziwne, bo tego nie powinno się, nie powinno się pojawić, ale okej. Ja akurat to mam na urządzeniu i wpisałem, czyli to był ten key, udało się. Obszar jaki to jest u mnie kotłownia, zapisujemy i teraz jak wezmę narzędzia deweloperskie, stany i water, przepraszam, on się nazywa u mnie cold water, my cold water 0 metra sześciennego i 342 litry. I działa. Super. No to mam nadzieję, że teraz na tym etapie również widzicie swoje zużycie wody i mogą Wam w tym pomóc. No i pamiętajcie, że takie zużycie wody potem możecie sobie wrzucić do dashboardu Energia, co Wam też teraz pokażę. I na przykład jak u mnie z jednego dnia tutaj widzicie zużycie wody i takie też coś mieć po godzinach, jak i również w innych okresach czasu możecie je widzieć. Ale to jeżeli jesteście dalej zainteresowani dalszymi rzeczami, no to zostańcie i również później pokażę, jakie ja zrobiłem sobie automatyzację i jak z tego korzystam, ponieważ mam jeszcze Shambo i dzięki temu, że mam zużycie wody, mogę wiedzieć, kiedy mniej więcej mam wypełnione Shambo, kiedy powinienem wezwać wywóz nieczystości. Przed dodaniem zużycia wody do dashboardu Energia proponuję Wam dodać pomocnika, który będzie przechowywał cenę metra sześciennego wody, jaką Wy płacicie. To możecie sobie sprawdzić u firmy, która Wam dostarcza na rachunku. Aby stworzyć pomocnika, musimy wejść do ustawień, urządzenia oraz usługi i pomocnicy. Ja już takiego pomocnika stworzyłem. Jest to pomocnik typu numer i nazwałem go cena wody za metr sześcienny. Teraz ja w niego wejdę, to tutaj mam, tu sobie wpisujecie cenę. U mnie jest ona 6,56. Jest to cena tylko za wodę, a nie za odprowadzenie tej wody. Jak mówiłem wcześniej, mam Shambo. I teraz po stworzeniu takiego pomocnika wtedy możemy wejść już w ustawienia, dashboardy i klikamy w dashboard Energia. I co tutaj mamy? Mamy sieć elektryczną, panele słoneczne, domowy magazyn energii, a poniżej zużycie gazu i zużycie wody. I do zużycia wody właśnie dodajemy nasz nowy sensor. I wystarczy kliknąć dodaj źródło wody, szukamy naszą wodę. Nie wiem za bardzo czym się różni ten górny od tego dolnego, ale nie wiem, wybiorę ten dolny i teraz tak, użyj ENCI z bieżącą ceną. I tu właśnie mam tą moją ENCIę, czyli metr sześcienny, cena wody za metr sześcienny i ją wybieram. Biorę teraz zapisz. Teraz co możemy zrobić, to cofnąć się do Energia i zużycie wody mamy, chociaż widzę, że coś dzisiaj nie pykło i trąciłem płytkę i się nam rozłączyła. Ale no tutaj już widzicie, pojawiło się dzisiejsze zużycie wody, ale o godzinie nie wiem, coś o 9 musiałem coś tam trącić i płytka się rozłączyła i dalej nie przysłała zużycia wody. Teraz jakbym ją podłączył, to będzie po prostu duży skok zużycia wody i to jest właśnie tak. I tak właśnie prosto można dodać swoje zużycie wody dzięki temu urządzeniu, które stworzyliśmy do Home Assistant. Dobra, i teraz Wam pokażę, jak ja mam tutaj automatyzację, no nie wiem, czy to może ułatwienia związane z licznikiem wody. To jak tutaj widzicie, mam empty tank. Tutaj niestety jest teraz aktualnie nieznany status, ale licznik płytko odłączyłem i włączyłem i jeszcze po prostu żadnego sygnału nie przesłała, dlatego jest nieznany, ale to już nie jest tutaj ważne. Pokażę Wam, co mam stworzone. I teraz, jak ja to zrobiłem. Co moje ułatwienie mi daje, to gdy na przykład zużywam wodę i mam wywóz nieczystości, no to klikam sobie empty tank i tu mam moje zużycie, pokazuje mi od ostatniego wywozu nieczystości, czyli to jest wypełnienie mojego szamba. Tu jeszcze widzicie, że jest szambo, ale to jest akurat informacja, czy jest one pełne. Jak udało mi się osiągnąć tutaj to teraz trzeba stworzyć dwa pomocniki i jeden pomocnik to jest typem numer. Jest to Front Yard Septic Tank Emptying. Jak w niego wejdę, to ma on wartość
ujemną i ta wartość jest przypisywana poprzez scenę, którą Wam zaraz pokażę. Przy kliknięciu w tą scenę wartość jest brana z mojego licznika i mnożona przez -1. I potem jeszcze mam drugiego pomocnika, który jest typem połączenie stanu kilku sensorów i to wygląda tak, że mam i tutaj jestem w opcjach mojego pomocnika i tu macie encję wejściowe. Jest encja 1, która jest moim aktualnym zużyciem wody, czyli to aktualizuje się co jakiś czas, kiedy nakładka wysyła informacje. I druga encja jest to właśnie ten pomocnik, który przed chwilą pokazywałem, czyli ujemna wartość z momentu, kiedy kliknąłem Empty Septic Tank. I dodając te dwie wartości, czyli mamy dodatnią, która zazwyczaj jest równa lub większa tej, mamy po prostu moje wypełnienie szamba. I to są te dwie rzeczy. I teraz pokażę Wam skrypt, który przypisuje wartość do pomocnika typu numer i wejdę w YAMLa i to jest bardzo prosty skrypt, czyli service input number set value i tu mam podaną i to jest pomocnik, do którego przypisuję wartość i wartość tutaj jest przypisywana. To jest mój jeszcze stary licznik. Ja tą nazwę zmienię i to jest cała scena, dzięki której wiem, ile mam nalane w szambie od ostatniego wywozu nieczystości. Jeśli chodzi o zużycie wody w Home Assistant, to ode mnie byłoby wszystko. Bardzo się cieszę, jeżeli mogę Wam pomóc i w końcu będziecie mieli możliwość sczytywania Waszego zużycia wody w Home Assistant. Rozważcie subskrypcję mojego kanału. Jest to mój 10. odcinek z serii Od zera do zautomatyzowanego domu i cieszę się, że rozpocząłem tą serię. No i już niedługo będą kolejne odcinki, więc rozważcie subskrypcję. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!